Thaum uas Sib Naj thiab Tsua nkawd tau tawm ntawm lub zos Nplog ntawd mus tsis ntev mas ntuj yeej tseem los los nag, los nag xauv npo. Tiam sis nkawd mus nyaj yuav muaj ib tav su kev ntawd los yog hais tias mus txog nrab ke lawm, lub ntuj kuj txawm tu nag thiab tshav ntuj nrig. Tiam sis mas nyob rau hauv tej hav zoov hav tsuag hauv ces tej nplooj lwg, nplooj hmab nplooj ntoo uas raug dej nag nyuam qhuav pib qhuav zom zaws xwb. Nkawd saib rau pem nkawd hauv ntej uas yog txoj ncauj ke yuav mus rau pem lub roob Tsua Hauj Sam, ua cas txawm muaj ib co hneev taw neeg nrog rau hneev nees tsuj ua av khi rhe ntub ntsuav ua Sib Nab thiab Tsua nkawd ntej lawm. Nyob li ntawm cov hneev taw ntawd xwb koj ntsia mas ntshe yuav coob thaj tsam li ntawm 10 tawm leej los yog ze mus rau 20 leej ntawd ntag. Nyuam qhuav tsuj av ces ua rau dej nro nplis ua Sib Nab thiab Tsua nkawd ntej ntshe nyuam qhuav ploj ntais rau pem caj qaum roob xwb. Sib Nab kuj txawm hais rau Tsua hais tias, Ab Tsua, ua cas zoo nkaus li los txog rau qhov no no muaj neeg ua wb ntej lawm, mas wb yuav tau ceev faj thiab xyuam xim na, tsam lam yog neeg phem. Nyob li ntawm cov hneev taw uas nyuam qhuav ua Sib Nab thiab Tsua nkawd ntej ploj rau pem dawm lawm, yog ib pab Suav uas tab tom yuav tuaj mus nqa kom tau lub pov haum zaj thiab ntag. Lub sij hawm caij nyoog ntawd cov neeg muaj tes taw txuj ci yeej muaj coob leej ntau tus, tiam sis feem coob lawm ces yeej yog cov neeg Suav nkaus nkaus xwb. Nyob li ntawm Hmoob Nplog pob thawj pob yib los mus rau cov mas muaj tiam sis yeej tseem tsawg heev. Ces cov uas pheej tuaj mus nqa lub pov haum zaj nyob rau pem roob Tsua Hauj Sam ua ntu zus mas feem coob ces yeej yog Suav nkaus xwb. Ces nyob li ntawm pab Suav ntawd kuj txawm muaj ib tug txiv neej yawg Hmoob uas muaj lub npe hu tias Nyiaj Looj, yog tus coj lawv kev tuaj mus. Cov Suav ntawd mas lawv yeej tsis paub ib lo lus Hmoob li na, tiam sis tus yawg Nyiaj Looj no kuj nyob ze rau ciam teb Suav, yawg pheej keev mus ua lag luam kav kiab kav khw rau sab teb chaws Suav ntawd, ces yawg kuj txawm paub lus Suav zoo. Ces thaum uas cov Suav yuav tuaj mus nqa lub pov haum zaj ntsuab ntawd, cov Suav thiaj li tau tuaj ntiav Nyiaj Looj kom Nyiaj Looj coj lawv kev los mus rau pem lub roob Tsua Hauj Sam thiab nqa kom tau lub pov haum zaj ntsuab ntawd. Mas nyob li ntawm Nyiaj Looj kuj yog ib tug Hmoob uas nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd txawj tua ntaj kawg nkaus. Vim hais tias Nyiaj Looj niam yog ib tug neeg Suav, ho Nyiaj Looj txiv yog Hmoob. Ces thaum lub sij hawm uas Nyiaj Looj loj tiav ib tug tub hluas los puas yog hais tias loj tiav txiv neej yawg ntawd lawm, mas Nyiaj Looj niam yeej tsis tshua nyiam kev cai Hmoob los yog hais tias tsis tshua nyiam haiv neeg Hmoob pes tsawg na, tiam sis xyov yog ua cas nws cia li los mus yuav tau Nyiaj Looj txiv xwb. Ces Nyiaj Looj niam pheej cob qhia Nyiaj Looj kom los mus ua lag luam nrog Suav, los mus khwv noj khwv haus nyob rau sab Suav teb ntawd, thiab thiaj li tso Nyiaj Looj los mus kawm tua ntaj ntawm cov Suav. Ces thaum uas Nyiaj Looj twb los mus muaj poj niam tub sev uas yog hais tias ib nrab neeg ntawd lawm, Nyiaj Looj pheej txawm los mus ua lag luam nrog cov Suav nkaus xwb. Ces thaum uas cov Suav ho tau ntiav Nyiaj Looj kom rov qab los mus ua phem rau haiv Hmoob, los yog lawv ntiav nyiaj txog tes lawm, ces Nyiaj Looj yeej rov qab los mus ua phem rau haiv Hmoob li ntag. Nyob li zaum uas Nyiaj Looj tau coj pab Suav no kev tuaj mus nqa kom tau lub pov haum zaj ntsuab ntawd, cov Suav lawv kuj tau ntiav Nyiaj Looj kom Nyiaj Looj los mus nyiag thiab ntes kom tau ib co Hmoob rau cov Suav ntawd lawv cab thiab nrog lawv tuaj. Es thaum lub sij hawm lawv los mus txog rau tej roob tej hav loj, ces cov Suav yuav tau muab cov Hmoob ntawd coj los mus tua txi tej tim tswv xeeb teb xeeb chaw, kom ho pov hwm pov yawm cov Suav thiab nrog cov Suav ntawd mus nqa kom tau lub pov haum zaj ntsuab. Ces thaum uas lawv taug kev rau sab ciam teb ntawd tuaj mus nqa lub pov haum zaj ntsuab, mas lawv yeej muab cov Hmoob uas lawv ntes tau ntawd tua taug kev tshua ua ntu zus tuaj mus li ntag. Ho nyob li ntawm Sib Nab thiab Tsua nkawd, nkawd yeej raws cov Suav los mus ze zuj zus rau tim roob Tsua Hauj Sam lawm, tab sis nkawd pheej raws tsis txawj cuag cov Suav li thiab. Thaum uas nkawd tau los mus txog rau ntawm ib lub roob siab uas yog muaj ib tsob ntoo vaj khaum loj heev nyob rau pem qaum kev, hmab ces yeej nreeg nyo, ntshe plaub tsib puag ntawd los yeej puag tsis tas li ntag. Tab tom cov Suav nyuam qhuav dhau plaws lawm, lawv tej xyab tej ntawv uas lawv hlawv rau pem mas tseem ncho pa lug. Sib Nab thiab Tsua nkawd thiaj li ua tib zoo ntsia rau pem lub hauv paus ntoo vaj khaum, ua cas txawm muaj ib tug me nyuam Hmoob tuag nrov cees nyob rau pem lub hauv paus ntoo vaj khaum. Sib Nab thiab Tsua nkawd thiaj li tau khiav ceev nrooj los mus xyuas. Nyob li ntawm tus me nyuam Hmoob ntawd tej zaum tsuas kwv yees muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 13 14 xyoo xwb. Nws tau raug cov Suav muab tua, lawv tau muab nws pav tes ntxeev tis qaib, thiab tau rho ntaj los mus hlais nws caj pas, ua rau ntshav ces txuas ntsos los mus ywg tag nrho lub puas ntoo vaj khaum ntawd, ces tus nyuam Hmoob mam li tuag nyob rau ntawd lawm. Nyob li ntawm tus me nyuam Hmoob no mas yog cov Suav lawv tau muab nws coj los mus tua txi tus tim tswv xeeb teb xeeb chaw nyob rau ntawm lub roob ntawd. Cov Suav lawv txoj kev cai lawv yeej ib txwm ntseeg li ntawd uas yog nyiam muab tsiaj los puas yog coj neeg coj los mus tua txi rau tej tim tswv xeeb teb xeeb chaw. Lub sij hawm no Sib Nab kuj paub lawm hais tias yuav tsum yog cov neeg phem ntawd lawv tuaj mus nqa lub pov haum zaj ntsuab, es lawv thiaj li tau muab tus me nyuam Hmoob ntawd coj los mus tua txi tus tim tswv xeeb teb xeeb chaw nyob rau ntawm lub roob ntawd. Ces Sib Nab thiab Tsua nkawd thiaj li tau khiav ceev nrooj los mus caum cov neeg phem ntawd. Nkawd los mus tib pliag zoj xwb nkawd kuj txawm los mus caum tau ua cas yog ib pab Suav, thiab lawv kuj tseem ntes tau peb tug Hmoob uas tsis tau muab tua. Nyob li ntawm peb tug Hmoob ntawd cov Suav tau muab ib txoj hlua coj los mus khi lawv tes, thiab tso rau ib tug txiv yawg Suav caij ib tug nees cab, ho tau muaj ob tug tub rog Suav lawv qab thiab. Tib lub sij hawm ntawd cov Suav, cov thawj coj, cov uas muaj zoo tes taw txuj ci, cov uas lawv ua ntej ntawd, ua cas lawv txawm hnov tus txiv yawg Suav uas lawv qab thiab cab peb tug Hmoob ntawd tus txiv nees hee laws nram qub qab tuaj. Lawv mam li nres thiab tig rov qab los mus ntsia no, tus txiv yawg Suav uas caij tus nees cab peb tug Hmoob thiab nrog rau ob tug tub rog uas lawv qab ntawd, lawv caj dab twb tu tas lawm, tab tom ntshav txuas ntsos vau nrov pig poog los mus rau hauv av ntag. Tab sis ua cas ho tsis pom peb tug Hmoob lawm. Ces cov Suav thiaj li tau muab lawv faib ua ob pab, muaj ib pab ces kom kav tsij ceev nrooj los mus rau pem lub roob tshuav hauj sam los mus nqa lub pov haum zaj ntsuab, vim rau qhov hais tias ntawd rau pem ze heev lawm. Ho muaj ib pab ces kom los mus nrhiav seb peb tug Hmoob ntawd khiav dua twg lawm, thiab tus neeg uas tau muab lawv peb tug Suav tua tuag ntawd yog leej twg. Mas nyob li ntawm pab uas yuav rov qab los mus nrhiav peb tug Hmoob ntawd tus coj ces yog yawg Nyiaj Looj ntag. Nyiaj Looj thiaj li tau coj pab Suav ntawd taug qab los mus nrhiav Sib Nab lawv. Thaum uas Nyiaj Looj lawv nyuam qhuav nqis los mus txog ntua rau nram tw roob xwb ua cas txawm pom Sib Nab sawv ntseg ntsees nyob rau tom hauv ntej tod lawm ntag. Ho nyob li ntawm Tsua, nws tau coj peb kwv tij Hmoob ntawd khiav los mus kom deb zog, es mam li cia lawv khiav los mus, tsam ces pab Suav ntawd ho lam los mus caum tau thiab. Ces thaum uas Nyiaj Looj lawv los mus txog ntua rau nrad ua cas ntsia los mus rau tom hauv ntej txawm yog ib tug Hmoob. Ces Nyiaj Looj thiaj li tau hais rau Sib Nab hais tias, Koj nyuag Hmoob ntawm ko, koj yog leej twg, koj thiaj li muaj peev xwm los mus tua peb cov neeg? Tsis tas li ntawd koj tseem coj peb ib tug Hmoob uas peb ntes tau khiav lawm thiab. Sib Nab thiaj li tau teb rau Nyiaj Looj hais tias, Kuv ces yog Sib Nab ntag. Mas nyob li ntawm Nyiaj Looj nws yeej keev hnov Sib Nab lub suab npe lawm thiab. Nyiaj Looj thiaj li tau teb rau Sib Nab hais tias, Os, koj ces txawm yog Sib Nab ntag puas yog? Kuv yeej keev hnov koj lub suab npe los mus ntev lawm. Zoo siab kawg hnub no uas kuv tau ntsib koj lawm. Yog li ntawd kuv xav paub hais tias neeg nruab zej nruab zog niam txiv laj mej pej xeem sawv daws niam cav koj lub suab npe nrov ncha ntws li ntawd, es seb koj tej txuj ci yuav heev npaum li cas os. Thaum uas Nyiaj Looj hais li no tag nrho, ces nws twb khiav si lam tod los thiab thau loo nws rab ntaj los mus tua nrog Sib Nab lawm ntag. Sib Nab thiaj li tau thau loo nws rab ntaj xob los mus tawm tsam nrog Nyiaj Looj thiab. Tab sis mas nyob li ntawm rab ntaj xob no, yog lub sij hawm koj siv los mus tawm tsam nrog neeg ib yam, hais txog lub dag zog xwb nws yeej tseem muaj zog kawg nkaus. Tiam sis rab ntaj xob no yuav tsis muaj peev xwm los mus hu tau xob kom xob tua lawm. Ces Nyiaj Looj thiab nrog rau pab Suav ntawd thiaj li tau los mus sib koom tawm tsam Sib Nab. Tab sis mas nyob li ntawm Sib Nab nws tej tes taw txuj ci yeej heev dua lawv lawm ntau. Nyob li ntawm cov Suav thiab Nyiaj Looj mas lawv tsuas txawj tua ntaj xwb. Hais txog khawv koob txuj ci ces muaj tej tug kuj paub dog dig ho muaj tej tug ces yeej tsis paub li. Ces thaum lawv los mus vij vog thiab tawm tsam Sib Nab ntawd, Sib Nab kuj tau siv nws cov khawv koob txuj ci los mus tua nrog Nyiaj Looj lawv thiab. Tau ua rau Nyiaj Looj lawv sawv daws tus twg los puav leej raug mob tag, tsis muaj ib tug yuav txav los mus ze, txav los mus ti Sib Nab li ntag. Tus twg txav los mus ze zog, Sib Nab tib ntag rau xwb ces ua rau caj dab tu nrho, vau nrov poog ntshav txuas ntsos. Lawv los mus sib ntaus sib tua tib nyuag pliag zoj xwb, Sib Nab twb muab cov Suav liab tua tuag tag nrho lawm. Thaum no tsuas tshuav Sib Nab thiab Nyiaj Looj nkawd lawm xwb. Nyiaj Looj mas hais txog ntawm nws cov tes taw tua ntaj ntawd yeej zoo kawg nkaus, tiam sis mas yog nws tsis muaj txuj ci thiab tsis txawj khawv koob. Ces lub sij hawm siv los mus nrog sib nab sib ntaus sib tua ntawd, sib nab nws siv cov khawv koob los mus pab, tau ua rau sib nab lub dag zog loj heev. Nws tib ntag los mus rau qhov twg lawm yog raug xyoob raug ntoo, yeej ua rau tej xyoob ntoo ntawd tawg dawb vog tu tus yees. Thaum uas Nyiaj Looj tau raug mob sab heev, los mus rau nws tej ib ce los ntshav yeej liab vog xwb, thiab Nyiaj Looj rab ntaj los kuj dav lawm. Sib nab kuj xav hais tias cia nws zam txim rau Nyiaj Looj, es seb nws puas hloov siab hloov ntsws rhais rov qab los mus yog ib tug neeg zoo. Sib nab thiaj li tau hais rau Nyiaj Looj hais tias, nyob li zaum no kuv mam li tseg koj txoj sia. Kuv vam thiab cia siab hais tias nyaj koj yuav hloov siab hloov ntsws los mus yog ib tug neeg zoo. Thaum uas sib nab tau hais li ntawd rau Nyiaj Looj tag, ces nws txawm tau hla ntxiag dhau plaws ntawm Nyiaj Looj xub ntiag, thiab yuav maj mus rau pem lub roob tsua hauj sam, tsam ces cov Suav liab ntawd ho mus nqa tau lub pov haum zaj ua ntej lawm. Thaum uas sib nab tau hais li ntawd rau Nyiaj Looj tag, mas haj yam ua rau Nyiaj Looj nws chim heev. Nws yeej tsis txaus siab rau sib nab li ntag. Nws lub siab lub ntsws ces yeej xav hais tias yuav tsum tua kom tau sib nab mas thiaj li yuav zoo nws lub siab xwb. Thaum uas sib nab hla ntxiag los mus dhau plaws rau pem nws dab qaum lawm, ces Nyiaj Looj thiaj li tau sawv tsees los mus khaws nkaus tau ib tug tub rog Suav ntawd rab ntaj, thiab npaj dhia yuav los mus nkaug sib nab. Sib nab saib zoj Nyiaj Looj tau dhia ncaj qha nrad los mus lawm, yuav npaj rov qab los mus tawm tsam nrog sib nab dua. Sib nab thiaj li tau thau loo nws rab ntaj los mus tib ntag rau Nyiaj Looj, ua rau Nyiaj Looj caj dab tu nrho taub hau poob nrov poog rau av ntshav txuas ntsos. Thaum uas Nyiaj Looj tau tuag lawm, ces sib nab mam li lawv cov Suav liab qab los mus rau pem roob tsua hauj sam. Ho nyob li ntawm cov Suav liab, thaum uas lawv los mus txog rau pem lub roob tsua hauj sam, lawv kuj tau nkag los mus rau sab hauv thiab los mus nrhiav lub pov haum zaj ntsuab. Thaum uas lawv los mus nrhiav tau lub pov haum zaj ntsuab lawm, tau ua rau lawv sawv daws zoo siab heev, tsis nco qab ras txog dab tsi. Nyob li ntawm tus thawj coj, nws kuj tau los mus ze zuj zus rau tim lub pov haum zaj ntsuab, tau muab nws rab ntaj coj los mus tso ib rau ntawm ib lub pob zeb, thiab tau cev ob txhais tes yuav npaj los mus dawj lub pov haum zaj ntsuab. Ho nyob li ntawm nws cov tub rog los yog tias nws cov neeg ntawd, sawv daws kuj sawv nplawg ntia rau nram qab no. Tab sis mas tib lub sij hawm ntawd ua cas tus thawj coj Suav liab ntawd cov neeg ntsia no, nyob rau ib puag ncig ntawm lub tsev hauj sam ntawd mas nab coob tshaj plaws li ntag. Cov me nyuam nab ua luaj ntiv tes ntiv taw los mus rau cov luaj ko riam ko txuas, tab tom nkag dub vog los mus rau ntawm cov tub rog Suav ntag. Thaum no cov tub rog Suav lawv saib zoj tsis tau lawm, lawv thiaj li tau thau loo ntaj yuav npaj los mus tawm tsam thiab tua cov me nyuam nab ntawd. Tus thawj coj Suav mam li tig loo los mus saib, ua cas nab yuav mus coob tag npaum li. Nws thiaj li tau maj ceev nrooj los mus dawj kom tau lub pov haum zaj ntsuab ua ntej. Thaum nws los mus tuav nkaus tau lub pov haum zaj ntsuab ntawd ua cas nws saib thaj tsam li ob dag deb rau tom nws xub ntiag, txawm muaj ib tug ntxhais hluas nkauj zoo nkauj heev, cev zam tsoos tsho dawb paug ntsej muag soob xais plaub hau ntxhee yees, tab tom rhais ruam los ze zuj zus rau ntawm tus thawj coj Suav no. Tus ntawd ces yog Nkauj Nab Siv Ceeb, tus uas zov lub pov haum zaj ntsuab no ntag. Thaum uas tus thawj coj Suav tau pom dheev li ntawd, tau ua rau tus thawj coj Suav no nws nyiam tus ntxhais hluas nkauj ntawd heev, ua rau nws cia li tsis nco qab txog lub pov haum zaj ntsuab li lawm. Thaum uas tus ntxhais hluas nkauj ntawd los ze zuj zus, nws kuj txawm cev loo tes los mus muab tau lub pov haum zaj ntsuab thiab cev kiag los mus rau tus thawj coj Suav ntawd. Thaum uas tus thawj coj Suav tau txais nkaus lub pov haum zaj ntsuab no lawm, tau ua rau nws haj yam zoo siab tshaj qub. Nws ob lub qhov muag ces yeej ntsia ntsoov lub pov haum zaj ntsuab ho ob txhais tes ces yeej plhws mus plhws los, tsis nco qab txog ib yam dab tsi li lawm. Tib lub sij hawm ntawd tus Nkauj Nab Siv Ceeb thiaj li tau ua kiag nws cov khawv koob uas yog tshuab ib co pas los mus rau tus thawj coj Suav ntawd, tau ua rau tus thawj coj Suav ntawd lub cev cia li maj mam txhav thiab khov los ua pob zeb. Thaum uas nws cov tub rog tab tom tawm tsam los yog tua cov me nyuam nab nyob rau nram tiaj, saib zoj ua cas lawv tus thawj coj twb khov thiab dhau los yog pob zeb lawm. Ho lawv ntsia tus Nkauj Nab Siv Ceeb ntawd, lub sij hawm no tus Nkauj Nab Siv Ceeb ntawd nws twb rov qab hloov cev los mus yog nws lub cev qub, uas yog ib ya yog nab ib ya yog neeg, li thaum uas sib nab tseem me lawm. Tau ua rau cov tub rog Suav ntawd sawv daws ceeb thiab ntshai. Lawv tseem tab tom npaj yuav khiav xwb, tiam sis mas lawv kuj qeeb lawm, vim lawv twb raug Nkauj Nab Siv Ceeb cov pas ntawd tib yam nkaus lawm thiab. Thaum no ces cia li maj mam ua rau cov tub rog Suav ntawd lub cev khov zuj zus hauv ko taw tuaj mus nto rau saum taub hau, ces lawv txawm cia li tuag lawm xwb. Thaum uas cov Suav liab no lawv cov cev puav leej khov los mus yog pob zeb tag nrho lawm, ces tus nkauj nab siv ceeb ntawd thiaj li rov qab los mus dawj tau lub pov haum zaj ntsuab, thiab nws tau muab nws tus ko tw ntawd los mus nplawm cov tub rog Suav liab no cov taub hau tawg thiab ntsoog tag nrho. Ces tus nkauj nab siv ceeb ntawd mam li muab lub pov haum zaj ntsuab ntawd rov qab coj los mus txawb zoo zoo rau ntawm tus ncej zeb. Tiam sis tib lub sij hawm ntawd Sib Nab kuj txawm tuaj txog kiag lawm thiab. Nws tau ntsia los mus rau hauv lub tsev hauj sam, pom cov me nyuam nab uas raug cov tub rog Suav muab tua tuag, ces tu lawm ob peb ya qab plab dawb vog nyob rau ib puag ncig ntawd. Ho cov uas tsis tau tuag mas tseem nkag dub vog rau qhov txhia chaw xwb. Ntsia kiag los mus rau cov tub rog Suav, ua cas lawv cov cev twb khov los mus ua pob zeb tag lawm. Ho nyob li ntawm lawv cov taub hau ces tau raug tus nkauj nab siv ceeb, nws xuas nws tus ko tw los mus nplawm, ua rau taub hau tawg thiab ntsoog pawv tag. Sib Nab ntsia kiag los mus rau tim lub pov haum zaj ntsuab, tus nkauj nab siv ceeb tseem nyob tib tug chev yees rau tid ntag, yog ib tug uas txaus ntshai heev. Txij kiag yav duav rov qab los mus rau nrad, ces yog ib tug ko tw nab uas txaij zees nplai ntxhib khuav. Ho nyob li ntawm ob txhais tes los mus rau lub cev, ces ib nrab yog tawv nab txaij zees, ho ib nrab kuj yog tawv neeg. Tib tug qhov muag liab ploog kaus ces dhos nkwb nkaus. Ho nyob li ntawm nws cov plaub hau ntawd ces yog tib co me nyuam nab tseem nti zom zaws. Thaum uas Sib Nab pom dheev tus nkauj nab siv ceeb ntawd, tus nkauj nab siv ceeb los kuj pom Sib Nab lawm thiab. Tus nkauj nab siv ceeb nws tsuas xav hais tias tej zaum Sib Nab los yeej yog cov neeg phem uas yuav tuaj nyiag lub pov haum zaj ntsuab ib yam nkaus. Ces tus nkauj nab siv ceeb thiaj li tau nam ntiag los mus rau ntawm Sib Nab, ho Sib Nab los kuj tau nam ntiag los mus rau ntawm tus nkauj nab siv ceeb. Vim Sib Nab los tsuas xav hais tias ntshe tus nkauj nab siv ceeb ntawd nws tsuas yog ib tug dab noj nyoog haus txias uas tseem tab tom npaj yuav los mus nqa lub pov haum zaj ntsuab ntawd thiab ntag. Thaum uas tus nkauj nab siv ceeb tau los mus ze zuj zus rau ntawm Sib Nab lawm, Sib Nab thiaj li tau thau los nws rab ntaj xob thiab muab tsa kiag rau saum ntuj, yuav coj los mus tawm tsam tus nkauj nab siv ceeb ntawd. Ua cas tib lub sij hawm ntawd xwb, ua rau qab ntug dub nciab cua daj cua dub nplawm ntws, xob ces quaj nrov ri rhev rau qhov txhia chaw lawm. Tus nkauj nab siv ceeb thiaj li txawm xav zoj hais tias, Ab, ua cas tus neeg yaj ceeb ntawd thiaj li muaj rab ntaj xob? Ntshe nws yog tus uas txiv yawg hauj sam hais pob. Tab sis tus nkauj nab siv ceeb no, nws kuj txawm xav ntxiv hais tias, li cas los nws yuav tsum tau tawm tsam nrog Sib Nab tso, seb Sib Nab tej txuj ci ntawd yuav heev npaum li cas, es tus txiv yawg hauj sam thiaj li yuav tseg lub pov haum zaj ntsuab no rau Sib Nab ua tus tswj. Tam sim ntawd xwb ces tus nkauj nab siv ceeb no thiaj li tau siv nws tus ko tw los mus tib nplawg ua rau Sib Nab rab ntaj xob ntawd ya plho los mus ntsia kiag rau ib sab pob tsuas tid, ua rau xob tua nrov rhej tawm txim liaj vog rau tim qhov uas rab ntaj xob los mus ntsia kiag tid. Ces tus nkauj nab siv ceeb no thiaj li tau siv nws cov khawv koob txuj ci los mus tawm tsam nrog Sib Nab, uas yog nws tau ua rau nag xob nag cua kom si, thiab nws tau hloov cev los mus yog ib tug nab uas loj heev lawm. Qhov ncauj ces rua ras kaus hniav ces dawb paug los mus rau Sib Nab xwb ntag. Thaum no Sib Nab saib zoj tsis tau lawm, yog Sib Nab cia li yuav tawm tsam nrog tus nkauj nab siv ceeb no tes dawb tes npliag li ntawd, ces ntshe nws yuav kov tsis yeej tus nkauj nab siv ceeb no. Sib Nab thiaj li tau txheev nws cov khawv koob tag nrho, thiab hloov cev kiag los mus yog ib tug zaj uas tseem loj dua tus nkauj nab siv ceeb ntawd lawm. Tib tug nplai daj rhuv ci hob qhov muag liab ploog kaus los dhos nkwb nkaus xwb ntag. Tab sis mas Sib Nab nyuam qhuav hloov cev los mus tsheej kiag tib tug zaj ntawd xwb ces nkauj nab siv ceeb twb rho nws tus ko tw rov qab los mus tib nplawg ua rau Sib Nab fiav si thiab pov rhees los mus nplawm kiag ib sab roob tsua zeb ntawd, ua rau pob zeb pob tsuas mas nrov nqaj tog poob vij voog saud los mus npog nkaus Sib Nab tag nrho. Sib Nab nyuam qhuav rov qab phob phob sawv tsees tau hauv los tseem ncho ncho taub hau xwb, nkauj nab siv ceeb twb khiav si lam tod los mus zawm nkaus tau Sib Nab thiab muab Sib Nab luag coj los mus nplawm cov pob zeb pob tsuas ntawd mas ua rau pob zeb pob tsuas ces ntais dhia dub vog rau qhov txhia chaw. Txawm rov qab muab Sib Nab fiav coj los mus ntsawm rau ib phab pob tsuas. Tab sis lub sij hawm uas nws muab Sib Nab fiav los mus thiab tso plhuav Sib Nab ntawd, ces Sib Nab tus ko tw ho los mus zuag zog tau nkauj nab siv ceeb, thiab ho muab nkauj nab siv ceeb fiav los mus ntsawm rau phab pob tsuas uas nws tab tom muab Sib Nab fiav los mus ntsawm ntawd ntag. ua rau pob zeb pob tsuas ces nrov nroo ntsiaj poob vij voog tid los mus thiab. Ces thaum no Sib Nab mas nws yog ib tug neeg uas muaj zog heev. Thaum uas nws tau muab Nkauj Nab sib ceeb fiav los mus ntsaws rau phab pob tsuas ntawd, ces tau ua rau Nkauj Nab sib ceeb nws raug mob thiab sab kawg nkaus li lawm. Thaum uas cov pob zeb pob tsuas poob vij voog los mus dhau plaws tag nrho, Sib Nab mam li tig rov qab los mus saib no ua cas Nkauj Nab sib ceeb twb hloov cev los mus yog ib tug neeg lawm, yog ib tug ntxhais hluas nkauj uas zoo nkauj heev. Nws cev zam tsoos tsho yog ib cev khaub ncaws dawb paug, ho tib tug me ntsej muag soob xais plaub ntxhee yees rau puag nram duav. Sib Nab saib zoj Nkauj Nab sib ceeb tau raug mob, ua rau nws ntshav ncauj ntws si thiab sab heev. Ces Sib Nab thiaj li tau hloov cev rov qab los mus yog kiag ib tug neeg. Tiam sis mas Sib Nab nws kuj tsis quav ntsej Nkauj Nab sib ceeb li. Thaum uas nws hloov cev los mus yog neeg ntawd lawm, ces nws txawm tau ncaj nraim los mus rau pem tus ncej zeb thiab nqa tau lub paum zaj ntsuab los, thiab tab tom npaj yuav tawm ntawm lub tsev hauj sam no los mus. Ces Nkauj Nab sib ceeb thiaj li tau hais rau Sib Nab hais tias, Thov txim os Sib Nab, qhov uas kuv tau tawm tsam koj li ntawd, twb yog txiv yawg hauj sam kom kuv zov lub paum zaj ntsuab ko, kom txog hnub uas koj tuaj nqa. Kuv twb zov lub paum zaj ntsuab ko los mus tau ntau xyoo lawm, mas yeej muaj coob leej ntau tus cov neeg phem uas lawv tuaj nqa thiab tuaj txeeb lub paum zaj ntsuab ko, tiam sis yeej tsis muaj ib tug neeg phem twg yuav muaj peev xwm tawm tsam yeej kuv thiab txeeb tau lub paum zaj ntsuab ko mus li. Es hnub no koj tuaj txog lawm, thiab yuav nqa lub paum zaj ntsuab nrog koj mus. Yog li ntawd kuv thiaj xav hais tias tus txiv yawg hauj sam puas yeem cia lub paum zaj ntsuab no tseg rau koj xwb. Yog li ntawd cia kuv los mus sim nrog koj sib ntsuas zog, seb koj tej txuj ci yuav heev npaum li cas, es kuv thiaj li tau los mus tawm tsam koj li ntawd. Thov koj tsis txhob nkag siab yuam kev kuv thiab. Thaum tus Nkauj Nab sib ceeb nws tau hais li ntawd rau Sib Nab tag, thiab tau ua rau Sib Nab paub qhov tseeb lawm, ces Sib Nab thiaj li tau rov qab los mus tsa tus Nkauj Nab sib ceeb thiab hais rau nws hais tias, Thov txim, kuv tau siv zog zog lawm, es puas raug koj sab li cas? Tus Nkauj Nab sib ceeb ntawd kuj teb rau Sib Nab hais tias, Kuv kuj tsis raug mob sab li cas thiab. Koj tej txuj ci khawv koob los yog tias lub dag zog yeej zoo kawg nkaus li lawm, yeej tsim nyog qhov uas tus txiv yawg hauj sam tseg lub paum zaj ntsuab no rau koj. Mas hnub no koj twb tuaj nqa tau lub paum zaj ntsuab lawm, kav tsij coj mus cawm cov neeg zoo thiab rhuav tshem cov neeg phem. Ho nyob li ntawm kuv los kuj tag kuv lub txim lawm thiab, ces kuv yuav rov qab mus nyob rau kuv qub teb qub chaw. Thaum tus Nkauj Nab sib ceeb tau hais li ntawd rau Sib Nab tag, ces nws txawm tau tawm ntawm lub tsev hauj sam no mus thiab tau hloov cev rov qab los mus ib tug nab loj heev khiav rau tom hav zoov lawm. Lub sij hawm uas tus Nkauj Nab sib ceeb twb tau mus lawm, ces Tsua mam li tuaj txog rau ntawm lub roob tsua hauj sam no. Tsua saib rau ib puag ncig nyob rau sab nraum no mas ntub nag npliag nplaws, zoo nkaus li nag nyuam qhuav tu xwb. Tsua thiaj li tau nkag kiag los mus rau hauv lub tsev hauj sam, ua cas tej kub zeb kub tsua ntawd mas pob khi rhe tshiab khiv los mus rau qhov txhia chaw xwb. Tsua tig los mus saib no Sib Nab tseem tuav rawv lub paum zaj ntsuab cig ntsuab xiab rau ntawm Sib Nab xub ntiag. Tsua thiaj li tau los hais rau Sib Nab hais tias, Thov txim txiv huab tais Sib Nab, uas kuv tuaj tau lig zog lawm, es koj puas raug mob li cas? Sib Nab kuj teb rau Tsua hais tias, Tsis muaj dab tsi thiab. Nyob li ntawm cov neeg phem uas yog cov Suav liab ntawd, ces twb tuag tas ua ntej thaum uas kuv tuaj txog lawm. Tab sis mas tej chaw uas koj tau pom no, yog kuv thiab tus Nkauj Nab sib ceeb wb tau los mus sim txuj ua ntej thaum uas kuv yuav nqa lub paum zaj ntsuab rov qab mus xwb. Ces thaum uas Sib Nab tau hais li ntawd rau Tsua tag, Sib Nab thiab Tsua nkawd kuj txawm tau npaj zoj zeeg thiab maj ceev nrooj los mus rau puag nram lub pob tsuas hma dawb, uas yog yuav nqa lub paum zaj ntsuab ntawd los mus cawm Xab. Sib Nab thiab Tsua nkawd los mus lawm tsis muaj pes tsawg hnub xwb, nkawd txawm los mus txog rau puag nram lub pob tsuas hma dawb lawm. Tiam sis thaum Sib Nab thiab Tsua nkawd rov qab los mus txog rau ntawm lub qhov tsua hma dawb uas yog tus dej tsawg tsag ntawd, Sib Nab nkawd tau los mus xyuas ib puag ncig ntawd ua cas nphob xuav, tus poj hma dawb thiab Xab nkawd twb tsis nyob rau ntawm lub qab tsua ntawd los mus ntev lawm. Thaum no Sib Nab thiab Tsua nkawd tsis paub xyov nkawd yuav mus nrhiav tus poj hma dawb thiab Xab nkawd rau qhov twg, ces nkawd tsuas lam taug taw tsua ntawd mus seb puas yuav ntsib li cas xwb. Nkawd mus mus ib tsam ua cas nkawd txawm los mus pom ob pawg pob txha, tiam sis tsuas tshuav cov pob txha dawb vog lawm xwb. Sib Nab thiab Tsua nkawd thiaj li paub kiag lawm hais tias ob pawg pob txha no mas yuav tsum yog Xab thiab tus poj hma dawb nkawd noj xwb. Tiam sis mas ntsia li ob pawg pob txha no xwb ces ntxim nkawd twb noj ntev lawm. Ces Sib Nab thiab Tsua nkawd kuj txawm tau nrhiav mus ntxiv. Nkawd los mus rau hnub thib ob ntawd mus mus ib tsam ua cas txawm rov qab los mus pom ib pawg pob txha dua thiab. Tiam sis mas nyob li ntawm pawg pob txha no zoo nkaus li tseem ib nyuag tshiab zog pawg nag hmo uas nkawd tau pom ntawd. Ces Sib Nab thiab Tsua nkawd twb paub lawm hais tias pawg pob txha no los yuav tsum yog Xab thiab tus poj hma dawb nkawd noj ntag. Sib Nab thiab Tsua nkawd thiaj li tau maj nroos mus nrhiav ntxiv. Los mus rau hnub thib peb ntawd ua cas nkawd txawm los mus pom ib pawg pob txha. Nyob li ntawm pawg pob txha ntawd mas yeej tseem tshiab ntag. Ntsia ces ntxim li nyuam qhuav noj los mus tau ob peb hnub ntawd xwb. Sib Nab nkawd thiaj li tau nrhiav txuas mus ntxiv. Ua cas nkawd mus tib pliag zog rau nram hav xwb ces ib sij pom ib pawg pob txha lawm ntag. Cov pob txha ntawd ces yeej tshiab zus tshiab zus li lawm. Ces Sib Nab thiab Tsua nkawd thiaj li paub kiag lawm hais tias Xab thiab tus poj hma dawb nkawd mas yuav tsum nyob rau ib cheeb tsam tsis deb tsis ze rau ntawd lawm ntag. Nkawd txawm nrhiav nrhiav ua cas los mus txog rau ntawm ib lub qub tsev qub qub tas zog. Nyob rau sab saud ces tej me vuas tej twb poob tag lawm kaj nrig, ho tej lub me khaub khaub hlab khoob voj khoob vug. Sib Nab thiab Tsua nkawd thiaj li txawm nkag kiag los mus rau hauv lub tsev hauv, ua cas nyob rau hauv lub tsev hauv mas tus poj hma dawb thiab Xab nkawd mus tom tau neeg coob heev coj los mus tso rau hauv. Tus poj hma dawb tau muab cov neeg ntawd coj los mus nqus tus ntsuj plig thiab nqus cov pa tag, es muab cov neeg ntawd coj los mus tso tau ib tsev thoob plaws rau hauv lub tsev ntag, tib co neeg uas yog tej tes taw los mus rau caj npab ib ce ntawd ces cov nqaij yeej qhuav tag nqws tag los mus nplaum cov pob txha. Koj ntsia ces kaus hniav tawm dawb paug, qhov muag ces khoob lug khoob ntsug rau tod li lawm. Mas nyob li hnub no no ces Xab thiab tus poj hma dawb ntawd nkawd tseem tawm los mus nrhiav noj lawm. Nyob li yav tag los no mas Xab nws tsuas ua tau dab phim nyuj vais nyob rau yav hmo ntuj thiab yog hmo lub hli tawm hli nra ntawd xwb. Tiam sis lub sij hawm dhau los mus zuj zus ces Xab tau los mus noj nyoog haus txias, noj tsiaj noj nqaij nyoos noj neeg. Ces ua rau Xab nyob rau yav nruab hnub los nws muaj peev xwm hloov cev tau los mus yog dab phim nyuj vais lawm. Thaum lub sij hawm uas nws nqhis nqaij thiab xav tom tsiaj, ces nws yeej hloov cev tau los mus raws li nws lub siab nyiam li lawm ntag. Ces Sib Nab thiaj li tau hais rau Tsua hais tias, tam sim no los tus poj hma dawb thiab Xab nkawd tsis nyob lawm, ces cia wb los mus nrhiav chaw nkaum ua ntej tso, es saib ib pliag saum toj no nkawd puas los li cas. Sib Nab thiab Tsua nkawd thiaj li txawm tau los mus nrhiav chaw nkaum ua ntej nyob rau ib puag ncig ntawm lub tsev ntawd. Tiam sis thaum nkawd los mus nrhiav chaw nkaum ntawd, nkawd saib rau ntawm ib tsob ntoo uas yog nyob kiag rau ntawm ib sab tsev ntawd ua cas txawm dai tau ob tug tsiaj nyob rau saud, uas yog muab ob txoj hmab coj los mus khi ob tug tsiaj ntawd dai rau ntawm tsob ntoo. Nyob li ntawm ob tug tsiaj ntawd mas yog Xab thiab tus poj hma dawb nkawd nyuam qhuav tom tau los nyob li nag hmo ntawd, tiam sis nkawd ho tsis tau noj no na. Ces nyob li hnub no no mas nkawd kuj mus ncig ua si thiab mus yos seb puas muaj neeg es tom puas tau neeg li cas, los mus rau tus poj hma dawb ntawd nqus tus ntsuj plig thiab nqus cov pa. Mas nyob li ntawm ob tug tsiaj uas nkawd pom dai viav vias rau saud, ces tsuas yog tshuav ob lub cev ob lub khoom loos lawm xwb. Nyob li ntawm tej siab ntsws tej plab hnyuv mas twb raug Xab muab noj tag lawm. Ces Sib Nab thiab Tsua nkawd thiaj li txawm los mus nrhiav tau ib qho chaw nkaum nyob rau ntawm ib sab tsev ntawd. Nkawd nyob los mus tib tsam zog uas yog twb tav caij thaj tsam li neeg tab tom nce chaw pw zom zaws ntawd lawm ntag. Mas nyob li hmo ntawd los tab tom yog hmo xiab 15 lub hli nra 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 paug thiab. Ces nyob rau hav zoov hav tsuag hauv los yeej pom kev lam lug. Koj ntsia los mus rau ib puag ncig ntawd yog muaj neeg muaj leej twg los mus ze ces koj yeej pom tag li ntag. Ua cas Sib Nab thiab Tsua nkawd mloog no txawm hnov nrov rib ruaj rib ruaj rib ruaj rau puag tom hav zoov los lawm. Ntsia ces cov ntsis xyoob ntsis ntoo mas pom co qig txoog xwb. Ho koj mloog los mus rau hauv av mas yeej muaj ib tug mas khiav nrov kig kuag hauv los li. Nrov rib ruaj rib ruaj rib ruaj los mus txog ntua rau ntawm lub tsev ntawd. Ces Sib Nab thiab Tsua nkawd mam li saib no, Xab ces twb hloov cev los mus yog tib tug dab phim nyuj vais uas hauv nrob liab ploog plaub ces txho paug npws loo ntaus yis zuav, tib tug me qhov ncauj ntev ntev kaus mas dawb paug dhom nkwb nkaus qaub ncaug nrog zig ho qhov muag liab ploog, tseem kwv rawv ib tug txiv neej yawg Hmoob tiag lauj. Ho tus poj hma dawb los tsis kav hais tias npuav rawv ib tug poj niam Hmoob hlab pas luag los mus txog rau ntawd thiab, tib tug me plaub dawb paug txho paug thiab. Ces thaum no Sib Nab thiab Tsua nkawd pom dheev li ntawd lauj. Thaum uas Xab thiab niag poj hma dawb nkawd kwv ob niam txiv ntawd los mus txog, Ces nkawd txawm coj los mus tso nrov pij poog rau ntawd. Ces tus poj mas dawb txawm cia li muab ob niam txiv ntawd luag zog los mus rau hauv tsev, thiab yuav npaj los mus nqus nkawd ob tug ntsuj plig nrog rau cov pas lawm. Ho nyob li ntawm Xab ces nws kuj txawm ncig nquj nquas rau sab nraum no tib tug qhov muag liab ploog, kaus mas dawb paug qaub ncaug ces nrog zig khoov nkuj nkoos rau pem rau nrad. Ces Xab txawm cia li los mus hnov Tsua thiab Sib Nab nkawd ntxhiab lawm lauj. Thaum uas Xab hnia hnia tau ntxhiab ces Xab txawm cia li nkag zuj zis los mus rau tom uas qhov chaw uas Sib Nab thiab Tsua nkawd nkaum lawm ntag lauj. Thaum uas Xab los mus ze zuj zus xwb ces Sib Nab thiab Tsua nkawd twb tau npaj lub paum zaj ntsuab ntawd zoo zoo tas zog lawm. Es yog Xab los mus txog ntua xwb ces nkawd yuav muab coj los mus nplaum kiag Xab. Mas nyob li ntawm lub paum zaj ntsuab ntawd yog hais tias nkawd muab coj los mus nplaum kiag tau Xab lawm ces nws yuav nqus tau Xab cov taug dab phim nyuj vais ntawd, yuav nqus tau niag dab phim nyuj vais ntawd los mus nkag rau lub paum zaj ntsuab, ces thiaj li yuav muaj peev xwm ua rau Xab rhais tau rov qab los mus yog neeg no na. Ces thaum no tab tom zoo hwv tsam lauj, tus poj mas dawb nkag los mus rau hauv tsev lawm. Ho Xab los kuj tab tom hnov nkawd ntxhiab ces tab tom nkag zuj zis tib tug qhov muag liab ploog qaub ncaug nrog zig los mus rau tom nkawd thiab. Nkawd thiaj li txawm npaj zoo zoo ces Xab niag niag ntxhiab los mus txog ntua, Sib Nab txawm tib plhaw thiab tawm plaws lub niag hauv paus ntoo los mus, muab lub pov haum zaj los mus nplaum nkaus rau Xab hauv siab. Xab tib npuag los mus ua rau Sib Nab pov rhees. Tab sis mas lub pov haum zaj no txawm los mus nplaum khov khov rau ntawm Xab hauv siab ua rau cig ntsaj thuav ntsuab xiab. Hnov Xab los mus dawj daim niag tawv phim nyuj vais ntawd ces ua rau Xab quaj qw suab ces ntxhe ntws hav yeem lug. Ces tus poj mas dawb thiaj li tawm plaws hauv tsev los mus txog ntsia kiag mus rau tom Xab ua cas cig ntsaj thuv cig ntsuab xiab, ho Xab ces quaj qw laug lawv tod tuaj xwb. Ces tus poj mas dawb thiaj li txawm tuam sa ntws dhia tib plhaw yuav npaj mus chua Xab los. Tiam sis thaum nws dhia kiag los mus txog ntawd ces lub pov haum zaj ntsuab ntawd muaj zog heev lawm, tau tib ntsawg ua rau tus poj mas dawb rov qab pov rhees ib sab deb rau puag nrad. Xab ces yeej tas zog los mus dawj nws daim niag tawv dab phim nyuj vais ntawd thiab quaj ua rau hav ntxhe ntws rau qhov txhia chaw. Thaum ntej nkawd mloog mas Xab lub suab quaj ntawd ces yeej nyooj lawm xwb ntag. Tab sis mas quaj quaj los mus ib pliag ua cas txawm cia li yog suab neeg suab qwv lawm. Thaum no ces lub pov haum zaj ntsuab twb muab Xab cov tawv dab phim nyuj vais thiab nrog rau cov taug nqus los mus tag lawm. Lawv mloog ces Xab lub suab kuj txawm qw yau zuj zus, thiab lub niag pov haum zaj ntsuab ntawd los kuj tuag zuj zus lawm thiab. Thaum uas Xab lub suab ntsiag kiag ces lub pov haum zaj ntsuab ntawd txawm cia li tuag tib lub ntsuab xiab rau ntawm Xab xub ntiag lawm xwb. Ces Xab txawm cia li vau nrov poog thiab tsis hnov los mus rau ntawd lawm. Tus poj hma dawb saib zog ua cas Xab cia li hloov cev rov qab los mus yog neeg thiab pw tib tug nrom cees rau ntawd lawm. Ntsia kiag los mus rau pem toj Sib Nab sawv tib tug ntseeg ntsees rau pem, ho ntsia kiag los mus rau tom hauv paus ntoo los Tsua tab tom tawm vij voog los txog rau tod thiab. Ces tau ua rau tus poj hma dawb ntawd nws chim heev na. Nws thiaj li tau dhia los mus nrog Sib Nab sib ntaus sib tua thiab sib tawm tsam. Tab sis mas nyob li lub sij hawm no tus poj hma dawb ntawd nws yeej tau nqus coob leej ntau tus neeg cov ntsuj plig nrog rau cov pas, ces ua rau tus poj hma dawb ntawd tej tes taw txuj ci los yeej heev zuj zus tuaj, nrog rau lub dag zog los loj heev lawm. Ces tau los mus nrog Sib Nab sib ntaus sib tua na, Sib Nab thiaj li tau siv rab ntaj xob ntawd los mus tawm tsam nrog tus poj hma dawb. Nyob rau hmo no ces nkawd tau sib tawm tsam los mus ib tag hmo dua. Tsua mloog mas yeej ua rau lub hav zoov ntawd mas nrov nqaj to los mus rau qhov txhia chaw. Xob ces yeej nrov rhi rhev, ho ib sij tua ib teg nrov ntwg tawm txim liab vog rau tom plawv zoov tuaj xwb. Zoo nkaus li tej xyoob tej ntoo tod ces yeej lov tag das tag tawg tas li lawm. Los mus tau ib tag hmo nkaus ntawd ces Sib Nab mam li muab tus poj hma dawb ntawd tua tuag. Thaum uas Sib Nab tau muab tus poj hma dawb ntawd tua tuag lawm, ces Tsua mloog no lub ntuj mam li rov qab ntsiag zuj zus. Huab dub mam li rov qab txav, mam li pom hnub qub dawb vog lub hli nra paug thiab twb qaij nrug los mus rau puag tim qab ntug lawm.